miesięcy w Ale ja gram w Fortnite'a tylko. tego. O, to było dawno temu, to nieważne. Dobra, To ja nie lecimy. wyskakuję, kurde. To ja też, to ja Nie, lecę bo do muszę mieć końca. flagi, kurde, no to nie. Chodźmy na prison. No. O, Okej. Prison Break. Prison. Jesus Break. No Nie. to- A zróbmy jakiś, słuchajcie, jakiś challenge dla nas, co na to? Czy nie? No ale co Dobra, masz Bany, na to mam myśli? dla ciebie Mo- challenge, że mój do challenge 8 to rano nie nie zginąć wymyślaj pierwszy. challenge'u. Ja już jeden mam. Challenge, brak challenge'u. Jest audio ok? Halo, halo, czat, czy wy nas słyszycie? Dzień dobry. Jak słyszycie, piszcie Rozumiecie jeden, jak nie, język 2. polski, którego używamy do komunikacji między sobą, a wam. Dzień dobry, ja jestem nas KS, słyszycie, jestem wpłaccie przystojniejszy, dychę. inteligentniejszy i ogólnie bardziej ogarnięty Jaki niż jest ten raz? streamer pode mną. To się nie słyszać go, nie? Coś Dobra, tutaj jak- chyba... A ja Bardzo jestem widzę, pod tobą, kurde, Jak szczaił. spojrzeć. Nie wierzę. O kurde, to jest koleś, ty, biorę go na pyrkę. No to łam go. Ej, nie, mogę skoczyć z bloku, się zabiję? Nie, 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 A to nie zabije był, się. a to nie nie, był z tego bandit nie skacz, czasem? nie skacz, nie skacz. Nie, nie, Skaczę na Kagarze. drugi! Dobra, przeżyłem. Spadłem na pół piętro. I to mnie uratowało chyba. Dobra, mam SKS-a, najmniej dobrą broń. No właśnie ja też, a już jest MK, Nie nice. cierpię. Ja mam pompkę. Ja mam painkillersy. Ja mam magazynek. To każdy coś ma, to do kupy jest okej. Bandit, ty masz dwie bronie? Tak, ja mam dwie broni. Ja mam No to daj przenośny jedną. koleś, tu podejdzie. Ale dasz Nate'a? Dawaj, bo nas- No tutaj. Bo mnie tu Masz, zaraz... masz, masz Gdzie, KS-a, masz SKS-a. gdzie? Tutaj jest koło ciebie. Nie SKS-a, nie SKS-a. Nie, jest, tak. Masz tu HS-a. Tu są typy w tym domu? Byli w tym dużym, Jezus wiesz? Maria, Mateusz. Gdzie są? No ja pytam, czy Łap. są. Chyba są. Co tam? Ale gdzie Czyli są? gdzie? Tam byli. Wow, tutaj też są na piętrze! Boże, tam na zewnątrz to żartowałem, ale tu są. Dobra, jest gościu, jest. Nie ma gość. granata ktoś, żeby mu tam rzucić? A gdzie on był? Na, Okej, na tutaj na półpiętrze, tym. na Dobra, to półpiętrze. idźmy, słuchajcie, po kolei. Ja tu mam granat, mogę rzucić, ale... To chodź. jestem w To innym idziemy po miejscu. kolei. Rzucę No. dymny. Rzucę dymny, halo. Ale nie tak! Coś się ty do to nas. zrobił! A dobra, ja Dobrze, mam... Mateusz, O, patrz, super. jak spylam słodnie. Dobra, Taram, włazimy. taram. Niech się boi, Da, dobra. da, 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 da. Rzucę mu jeszcze flesza, nie wiem czy trafię. No fal. Wchodzę! Jest tutaj! Zabity, Rafał, mam cię! A to Rafał wygrał poprzednio? Chyba tak. A, to mnie No pykło. to dobrze, że padł. To dobrze, że nie żyje. Był za dobry. Dobra, no, już ten, już możemy. Już możemy nie szydzić z niego. Nie no, to żadna szydera, ale no dobrze, że padł. To ile Rafał Mi trochę wpłaca? smutno z tego powodu. No Rafał Rafał? wpłaca teraz. Rafał, no Rafał na cwaniaka, O! proszę, to dwie dychy. O, mi się Co się zbugowało dzieje? i on tu kuca cały czas, what the fuck? Ej, zrobię screena, czekaj. Co jest? Nie wiem, u mnie leży. Nawet A tu już jeszcze zniknął. jeden był, nie? O nie, Nie, zniknął, jeden teraz był. tylko shotgun został, lol. Ej, on tam, tyś go lutował, czy nie? Nie. Nic nie miał w sumie. Ej, gościa, tu był jeszcze jeden, czy tylko ten? Nie, Ja jeden widziałem był tylko. jednego na dachu, nie? Tylko. Ja zacząłem strzelać, bo mi się koleś po prostu kucał tam, nie? A gdzie idziemy? No do strefy byśmy A jak może- ta strefa jest ustawiona teraz? Normalna, nie ma nic przyspieszone. Blisko, no bliziutko Ani nic jest. takiego. A tędy jakoś się przebijemy Nie, przez górą te nie, górki? górą nie. To A. mi trzeba zejść na dół. Nigdzie tam się nie dojdzie. Droga donikąd, mój. Ja chętnie jakąś długą broń przytulę, nie? I plecaczek, jak znajdziecie. Tu jest kusza, nie wiem czy to liczysz jako długa broń. Usza, duszę, porusza. Jest O. skar, ktoś sobie może wziąć. Ja bym chciał, o Jezus, Skar. No już zabrany. No to O już mój za Boże. późno. Tu jest Ale wiesz co? M416. Mogę ci dać, bo ja nie Matia, mam, daj nie ammo. mam ten, wiesz co? Widziałem jak znika, stary. A tu jest jeszcze więcej ammo. O. No i dobra. Skop czwórka tu jest. Kurde, nie mam plecaka. No Mati? tam jedynki były w tym budynku. Jezu, Ja tu, jest, mam. tu jest dużo skopów czwórek. Oj, to Tu jeszcze zbierajcie, jest zbierajcie. jeden M4, Bierzcie wszystko, bo 1.6. się po tym przyda. Tu jest shotgun, jak ktoś chce Saiga i dwurółka też.
Donate! 20 od bandita. Jezu, bandit! Jestem Ale- najlepszym graczem Nie. Tak, to Jak jest, tak to jest kłamiesz, prawda. to mogłeś chociaż A to wiedzieć. chyba, a to jakiś Musiałem inny to bandit powiedzieć chyba głośno i wysłał. wyraźnie. Chyba w bierki podwodne, ziomek. Chyba jakiś inny bandit. No, nie jednemu temu bandit, nie wiadomo, to mógł być... Takie, to takie mógł być- kłamstwo to mogliśmy za 100 kupić. Nie, Słowy bandit. trzeba by powiedzieć to jasno i wyraźnie, tak. Tego to zapraszam. Dobra, słuchajcie, lecimy gdzieś dalej, czy co? Ale Dobra, to jest no luneta do w strefy. ósemkach, chcecie? No weź, no. To chce? Ósemkę? Jak Ósemkę. A dajcie Ja chcę, pleca. ja Kurde, To ja idzie wziąłem, tu to wyjść? ci dam. A tu. Chodź, Mati. Biegnę. Idę spać, bo bez przesady. Nie no, stary, 4:25 Jakie nie ma? to Nie ma żadnego spać, bez przesady, nie ma. My siedzimy, to wy też jest siedźcie. idealna pora, żeby sobie popatrzeć, jak 5 nerdów gra w PUBG'a. Tak jest. Świetna sprawa. Nieczęsto się takie godziny streamowania zdarzają, także warto tę okazję Dokładnie. Tylko na wykorzystać specjalne okazje. i siedzieć. Dokładnie. Polecamy pyszną kawę, otwarty bar. Herbatę. I przy W ogóle okazji jak można ktoś sobie chce wejść na... czwórki, to mam dwie chyba. Co byś chciał? O, Co? to weź, no. Co masz? Daj. Ja plecak, jak, spółkę jakikolwiek razy cztery. plecak. To A, ten. okej. Nie, Plecak no. mam tylko jeden. 4 skopy, ale razy 1. Mateuszu, daj skopika. Daj no, skopika. Daj, Mam, no, mam, chore- chore- mam chorego łaza. Mam chorego pubga. Dziękuję. Proszę. Dziękuję. Dajcie mi tu przeciwnika! A wy się Proszę. ludziska, jak coś zamiast kurde spać, to się szykujcie na giereczkę kolejną, co to ma być za spanie, kurde? Znaczy powiem wam, że chyba jednak ta przyspieszona strefa była dobrym pomysłem, bo tak to Chyba mamy tak. No, No, no i 26 no. graczy i będziemy mówiłem. siedzieć w pierwszej strefie do jutra. Niklaus, co taka No szybka? przecie mówiłem. Szkoda, że nie można każdej strefy jakby indywidualnie Można. prędkości Można? No to Można. kurde, o co ci chodzi? Kurde. To Nie, pierdolę. to Można na poprzednie przykład było zrobić całkiem coś takiego, spoko, że tylko w ogóle trzeba ten, pamiętać o że tym, żeby leci do tej strefy non-topper, że zapierdzielać, się nie? nie zatrzymuje nigdy, nie? Na przykład. Jest takie coś, że... No można, tak, Co bo ty do każdej strefy ustawiasz sobie czas, ile trzeba na nią czekać. No to można Okej. ustawić najmniejszy chyba 5 sekund po prostu, nie? Czyli prawie leci bez przerwy. No ładnie. To nieźle, ale historia. Nie licha historia. Patrzcie, Zupełnie. Wojtek pisze, specjalnie wstałem, żeby was oglądać i to jest postawa godna podziwu. Patem. Wbijamy tu do bunkra? Tam To są powiem, fajne że znajdziemy rzeczy tam często. wiele ciekawych rzeczy i wielu ludzi i będzie dużo Bursztynową akcji. komnatę, złoty pociąg. Jest lutowana. Tutaj też Jak to? pootwierane ten, drzwiczki, to uważajcie, bo gdzieś tu mogą być przyjaciele. O, Ja jest dostanę plecak wo- prawa. Gdzie? Tak, wiemy, że można ustawić, Dawaj, żeby strefa szybciej szła, bo Kurde. mieliśmy to ustawione w poprzedniej grze i wszyscy zginęliśmy przez to. O, powiedzmy, między Wypraszam, innymi ja przez nie to. zginąłem od strefy jeszcze. Wypraszam sobie. Znaczy ja w sumie też, nie? Ale ogólnie było... Mnie łatwo. zabił HS, więc chyba też nie. Ej, no. Dobra, nie chce mi się tam biec, kurde już. Dobra, mam Dawaj tutaj graba na motocykl. miasto. Jesteśmy w stanie teraz Jasne. zrobić wszystko. Tak jest. Którym jest? Jest Tam? ze spięciem, A, przed motocykl nami. jest dwuosobowy. Kurde, 3. aha, plecak dwójka A to przynajmniej. przepraszam, bo to motocykl z będzie koszykiem coś. w takim razie. No. Ale patrz, Wojtek stał specjalnie na streama, jeszcze za nami pogra, no to jest naprawdę. No, Nice. to jest To gość. jest, to jest gość. To Polecam jest... tego Wysłyszysz, Allegrowicza. że jak powiem po. Aż padłem z wrażenia. A szkoda, że grę zmieniamy po tej, no ale... Ale to za rok będzie stream, to Wojtek też wpadł. Też sobie nastaw budzik już za rok, żeby wstać. Nie no Wojtuj, żartuję, kurde. Czy ktoś chce Gorąca jechać ze kawa mną, o czy mam jechać sam? 4:30 to jest to. Może chodźmy wszyscy na nogach. No i wiedziałem, że specjalnie będzie chciał mnie kurde przejechać. Co? Chciałem, żebyś wsiadał! Nie, to nie. Ja już z tobą raz się To sobie się, przejechałem. to co świetcie. Dobra. Elo, No i ty pojedziesz sami tam Powalony. zginiesz i będziesz płakał, chłopaki. że nie żyjesz. Chłopaki, bo był wypadek. Strzelają do mnie. Do której stream Drzewo mi się szalony, zespawnowało. stream jest jeszcze długo, bo łącznie godzin 36 trwa. A jest ktoś w stanie powiedzieć na przykład dlaczego 36, a nie 38? No to półtorej doby, a 38 to nie półtorej doby.
Dobre pytanie zadałeś teraz. Tak, czy to wiesz, tak, żeby na przykład ludzi rozgrzać, żeby tak mieć te 36, wiesz? W temperaturze ludzkiego ciała. Bardzo czy coś, dobre nie? pytanie zadałeś. Powiem, to jest ciekawa logika. Panowie, transformowałem motocykl. Ale to Teraz ty jest bugiem. przetransformowałeś go na gorszy pojazd, bo tu mniej ludzi włazi. Znaczy tak, ale... Ale ma więcej kół. Ciężej go wywalić, ciężej w nim zginąć. No dobra, okej. Serio, tak jest. Szalony. Do 7:30, a potem... albo 8 nawet. Nie, więcej, ósmej. do 8, no. Do 8. Znaczy ja to myślę, że tak o 6 będziemy kończyć. Kto tu zaczął? Tak. O, Ale mi zlagowało come kompa. on, stary, wiesz ile osób tam siedzi na streamie smutnych? Bandit. Ej, coś ty to zrobił? Nie, bo na piechotę będzie Rozwalił mi dwójkę koło. jechać, a dwójka Dlaczego? będzie... Mam to wywalone, stary. Po co mi koło? Please. Nie, Okej. Bandit. Hej, te twoje pomysły. Co za prankster. No i pojechał. no i pojechał. Dobra, niech skautuje. Tak jest. Tyle mało osób ginie, trzeba naprawdę trochę szybciej. Teraz jak Trzeba, zginie, to trzeba, powiesz no. przez to, że miał koło zdupione w aucie. No właśnie. A tak zapytam chłopaki w kwestii właśnie tej fundacji i tematów. Czy zgłaszałeś się na przykład Nie pytaj. wiemy. Nie, czy zgłaszałeś się na Proszę, przykład nie na, pytaj. na dawców szpiku? To HS tu Nie. prowadzi, to Nie. odpowie na pewno. HS. Ja muszę Nie. sprawdzić kawę. Aha. Nie, czy się zgłaszaliśmy sami nadawców, tak? No Stary, tak, ja to tak. kiedyś zemdlałem przy pobieraniu krwi, to jak mają mi z kręgosłupa coś pobierać, to kurde. A ponoć z krwi jeszcze się da pobierać teraz. Stąd? Ja na widok igły w żyle mdleję, więc tak. A do zemdlejesz, wytnął ci nerki, wszystko. Tak. No, został pan dawcą. Czego? Wszystkiego! Zostało panu 5 minut życia, nie? Agregat przestanie działać. odpalam Stary, hajsa, to... tak. Powiem ci, że... Nie wiem, czy to są zachęciłem. dobre rzeczy do mówienia na charytatywnym streamie, na którym nakłaniamy do Pewnie nie, no ale... oddawania organów, znaczy tego... Co? Jeżeli Ej, ale ja ktoś ja na przykład bym podarować chciał nerek. Wsiadasz? Wsiadaj, nie strzelaj. Wsiadaj, nie Ja strzelaj. muszę Jesteśmy dorwać lepsi ten od nich, kwitek, żeby... Więc możemy sobie jechać przodem. Elo, Okej. chłopaki. A, z Teraz krwi można, znajdziemy kurde. pojazd i wrócimy po nich, tak? Za moich czasów Nie, można jest było drugi tylko buggy. z kręgosłupa. No, ale zobaczcie, napisał Cheateron Graba, Stop, to jest że drugi buggy. oddajesz 400 Ejda? litrów krwi z biodra. Okej. Łe. O Jezu. Ale A, co, tak Boże, już w tak dupkę raz się oddawałem. wstrzykują i pobierają, czy... No biodro to nie w dupę chyba, nie? No tak biodro to taka dupa trochę, no. No jak Ja zależy nie jak wiem. patrzysz, no. Jaki Pod jakim kąt. kątem, tak? No właśnie. O Jezu, jak dobrze wyciszyć grę, jak się jedzie bugiem. Uch. No. Myślałem, że Ja mnie myślę, że wyciszył. TSA. W sumie jest to jakaś opcja. Bad idea. Ktoś Czat, chciał nie wyciszamy grabę, czy nie? Jedynkę wpisujemy na czat, jeżeli Ej, to jest wyciszamy ten, grabę. Dacia, zobacz. Jak wpłacicie 100 zł, to Jacek wyciszy grabę. Kurde. No i spoko, patrz jak ładnie No ładnie. zaparkowałem. Nie? Rewelacja. Opcja, kurde. Nie, no Zapraszam. prowadzisz? Dlaczego? No, bo już ile można. Nie sprawdziłem się? Ej, przejeżdżamy gdzieś tam na drugą stronę, bo dobrze by było, nie? Chłopaki, Znaczy, my, może- my tak. Ej, tu jest ułaz, zatrzymaj się! Zatrzymaj się! Ej, chodźcie może tym prawym mostem Co? pojedziemy, bo tam Ej, no pewnie come nikt on, nie nie będzie chcę tu ten. dać ją! Dobra, ziomki? Skąd mam was zebrać? Stąd. Dobra, spotykamy się przy Stąd. Vegas, wiecie, w standardowym miejscu. Tam, gdzie zawsze. A gdzie to jest tam, gdzie zawsze? Dyszka! Dyszka! Dorzucam kilka groszy. No O, i to kurde, bolało. dzięki. Dobra. Wsiadaj. Dziękujemy bardzo. Jezu, dziękujemy 10 złotych. To się liczy. Każda dyszka. Dobra, ciś. O, Mati tu jest, patrzcie, ale chyba już przekroczyliśmy wagę dostępną Elo. w samochodzie. A, no niestety. Nie No przewidzieli. wysiądź, też jest- zmieszczą się 3 osoby. O, ziomek, dobra, to było niepotrzebnie niemiłe, no. Będziesz biegł za autem. Stary, to No. było perfekcyjne. What the hell? prowadź. What the hell? What the hell?
To jest ten What the drive-by hell? jak w Call of Duty. Nie, Kurde, to jak GTA, mam co ja gadam strzał w Call of dobry, Duty. aż mnie korci. Lol. To za szybki. Dajcie panowie. Dobra, robimy to. Uwaga. I tu uważaj, bo tu są właśnie O! takie, gdzie łatwo, Oj, no psnął. właśnie. No dzięki. Kto Ej, by pomyślał, że ale- osiana można się zabić? Na tym moście ktoś może właśnie fajne 5 kili skasować za jednym razem. Nikogo nie ma teraz. Co ty? No way. No. Oby tak było. Na pewno nikogo nie ma. Ty, ja jestem... nie mogę strzelać, czemu? A dobra, nie miałem pistoletu. Ej, no weź, bo Co ja z tej ty to strony robisz? siedzę. Ja Ej, pierdzielę. założę się, że tak nie wskoczy do wody. Tak myślisz? Wiedziałem, że to zadziała. Dobra, tu jesteśmy! No, Jezu, fajnie, fajnie. nie strasz, typie. Piąteczka od Ant.pl, Ant.pl, postro 5 i złotych. postro również. Zięćujemy. Zięćujemy. O, motocykl. O, Paki, strefa. gdzie jedziemy? Ja dalej Może Pewnie gdzieś, na drugą zwycięstwo. stronę mostu za chwilę, bo tam się strefa zrobi. gdzieś tam, na różowy, mniej więcej. Podleczmy gdzieś. Tam, że w te drzewo pierdolisz. Nie, nie, spokojnie. Co zrobisz? Ej, no to nie Jak jest ty brzydkie brzydko słowo. No, To jest mówisz. brzydkie słowo. Nie. Wygrała. no, nie pierdolę. Patrz, tak brzydko Jakie- powiedziałeś, Musimy się tak... Jackowi aż ręce zadrżały, kierownicę Ale puścił. jakby to by Aśka powiedziała fe Pawełek, fe Pawełek. Dokładnie. Ja Fe. wam mówię, że to nie jest brzydkie No i słowo. koniec Ej, chłopaki, paliwa. skończyło się paliwo. O lol. Nie wziął nikt, Ale- nie? Straszny Żadnego. przypał. No to dobra. No, zjedziemy jeszcze z górki kawałek. No, A nawet myślałem, czy nie wziąć, bo widziałem. no to... To mógł być Stwierdzicie, nie ma dobry sensu, pomysł. co? Nie, no faktycznie. Ej, może tu będzie w tym domku, to by było fajne szczęście, ale wątpię. Biorąc pod uwagę, ile straciliśmy HP w trakcie tej podróży, myślę, że to mogłoby być nieszczęście. Znaczy no, na nogach to nie wiem czy, no może dojdziemy. Tu jest No VSS, jak mamy jakby nie dojść, ktoś no co chciał. ty? Przecież jesteśmy w połowie strefy. No wiesz co, różnie bywa. Kurde, jak ona przeskoczyła. I Nie, znaczy... Tu jest 4, jakby ktoś chciał. po lewej Chyba strzelają, dwie. południe. Dajcie tą czwórkę jedną. Strzelają. No leży, Tam leży? tam Cały. leży w pokoju jednym, no. Gdzie są strzały? Słyszę samochód jakiś. Na S. Ja nie słyszę Przed nami. żadnych strzałów. Na S. S. Dajcie, jeszcze się nie widział, samochodzik. kawę piję. Co robisz? Dobra, odstawiam, już się masz bić. Mocno obici w aucie. Ale odjechali. Ale obić. Powalony ten ziomek. Ej, graba, może by my Kto cię, pomogli tam, bandit, co? rozłożył? Ja Ha- szukam Han plecaka. Kun. Han Kun. Jestem jak Seto, kurde. A ktoś się podniesie? Ja ten. Klaus, pomożesz? Czekaj, Po no prostu idę, pobiegło. ale nie chcę też paść. Gdzie? Gdzie? Spoko. Skąd strzelają? Skąd on strzelał w ogóle? Jeden po Typ. kasku. 150. To Chcemy- rozpie- Pierunie, dobra, do pomóż. strefy jeszcze mamy trochę. No masz, stój. Próbuję obiec trochę. O, jest tam jakieś ciężkie O, działa. dobra, mam dwóch, ale powalili mnie. Czołgaj się, Jasku. Żyją jeszcze? Żyją. Dobra, O, dzięki. A kto cię powalił? spoko, Hades? spoko. 195 ode mnie, gościu z SKS-em. Nie widać go na razie. 55 od ciebie? No, jakoś tak. Możliwe, że obchodzi nas bardziej od W, ale... A typ się czołga? Wow, dostałem skądś, nie wiem skąd. Mniej Bardzo więcej mocno. z 150. A i powalił mnie. Dawaj do mnie, dawaj do go. Kurde, z obu stron biją. Dasz radę? Dobra. Nie, bo zaszczelą mnie po drodze, nie mogę się stąd ruszyć. Czekaj, to wiesz co, się wychyluje trochę i do ciebie podbiegnie. No, spoko. Tu jak tak jestem, to mnie nie widzą, no bo już by mnie chyba dobili. Sekunda. A ty nie da rady już, co? Kurde, Jacek tam Mogę widzę spróbować. dogorywa. Oni są na Już górce. Mi na bardzo górce szybko są. już zabiera HP. Dobra, to teraz musisz złapać. Teraz. No! O mój Boże. Ledwo. ledwo. Calculated, ziomek. Calculated. A masz może apteczkę jakąś? Albo coś? Chciałem typka na górze jednego. amunicję do spróbuję go M-ki? dojechać. Leży Ale tutaj, jesteś co? dobrym kolegą. Damn. Wiadomo. Chciałbym być takim dobrym kolegą jak ty. Dobra, słuchajcie, musimy iść do strefy chyba. No tak. Czekajcie, bo ja jeszcze się wykrwawiam.
Dobra, dzięki. Proszę. Nie mam się co... Nie masz jakichś bandaży, Nie mam, nic cokolwiek? nie mam, wiesz? Kurde, Zero, nul. mele. Nie jest dobrze. Pewnie ma graba, ale nie da. Jestem Dostał? daleko. Przy samochodzie oberwał gościu. I ta strefa już idzie. Idziemy do strefy, czy... Tak, Chodźmy tak. do Ja strefy, chodźmy, pierdzielę. chodźmy. Tamten jest zabity. Zobacz. Bandaże Ty ja nie mam masz, apteczkę Jacek, chyba. coś, bandaże, cokolwiek? Ja Ja nie mam mam nic, apteczkę nie mam chyba. nic. Kuźwa. Dobra, Jedzie- powaliłem jedzie samochodzik? ciałcie, powaliłem go. Nice, ładnie. Kurde, drugi GG. jedzie. G to the G. Wow, gdzieś Zenę chyba wali Gdzieś nas. plecy? Tak, Zenę wali. Ja nie chcę paść od strefy. Ale padnę. No nie. Pisty nie dobił. Kurde, trafiłem typa jeszcze w aucie. Bandit, miałeś medsy? Nie. Nic? Nic nie mam, nie mam. No to Miał na umieraj. pewno, na bank miał. Nie mam, nic nie mam, naprawdę, nie mam. No udowodnij. No to chodź po moją skrzyneczkę. Zrób screena. Okej. To jak wyrzucisz najpierw wszystko Dobra, na ziemię, to wiesz. umieram. Tap ma być wciśnięty. Daleko ta strefa? O Nie Jezu. znalazłeś medsy? Nie, nic nie mam, leć. Miał na pewno. No nie miałem, też pan, ja bym też miał, nie to bym dobiegnę, się wyleczył. Raczej. Nie mam szans dobiec. Dobra, giera, Masz co? jakieś mecy? To jest 3 Nie, nie czwarte, mam biegniemy Kurde, czemu nikt nie ma? i padamy do strefy, no hit. Najgorzej. Już ten typek, co go powaliłem. Po wszystkiemu. zginął, kurde. O, dobra, GG go next. Widzisz kogoś? 3 typów przede mną. O! Może Chyba, mają mecy. chyba wypadł ziomek z samochodu, powaliłem gościa tam. Dobra, Aha, ja rip, czyli elo. padamy wszyscy od strefy, tak? O, ty strzela, nie, do mnie strzelają. Okej. Ty byłeś! No hej! No i tak nie miałeś szans, come Dobiegł on. tutaj, no blisko było. O, Ładnie. O! kurde, miałem pół życia, bym dobiegł tutaj. Może się doczołgam. Graba, to dobrze wygląda, jeszcze może ci się udać. To się jeszcze może Mati co? uda. Mati bandaże, tak? No. Dam radę. Nie jest Niestety źle, miałem nie tylko jest 4, źle. więc... O, czyli to już koniec, A, Mateusz. GG, no ładnie. Świetna robota, Chyba chłopaki. tak. Naprawdę Dobrze nam my- poszło. Dobrymi zawodnikami PUBG. No, No. No, Bardzo, spoko bardzo. było, spoko. Rewelacja.